أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. Maksudnya, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, demi makhluk-makhluk yakni malaikat yang mencabut apa yang ditugaskan mencabutnya dengan cara yang sekasar-kasarnya, dan yang menarik apa yang ditugaskan menariknya dengan cara yang selembut-lembutnya, dan demi makhluk-makhluk yang cergas bergerak, menerima perintah dengan gerak yang secergas-cergasnya, lalu masing-masing berlomba-lomba dahulu mendahului menjalankan tugasnya dengan cara yang sungguh-sungguh. Surah ini dinamakan surah An-Nazi'at. An-Nazi'at ialah malaikat yang mencabut nyawa manusia apabila manusia dimatikan oleh Allah mengikut ajalnya. Surah ini termasuk di dalam surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah. Dengan ijma' sepakat ulama-ulama tafsir, surah yang diturunkan di Mekah menjadi kebiasaan adalah surah yang ayat-ayatnya berkait dengan akidah, dengan iman, untuk menguatkan iman orang-orang yang beriman, bukan saja mengilmukan mereka dengan ilmu yang berkait dengan iman. Lebih daripada itu, untuk menguatkan iman mereka, supaya mereka percaya sungguh-sungguh kepada perkara yang wajib mereka beriman kepadanya. Beriman kepada Allah, kepada Rasulnya, kitabnya, malaikat, hari akhirat, qada takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Surah ini memberi penekanan berkenaan dengan hari kiamat, hari akhirat, hari yang mesti berlaku ketika dunia ditamatkan ajalnya. Yang kekal hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua makhluk ada ajalnya. Allah Ta'ala akan tamatkan riwayat makhluk dalam kehidupan dunia dengan ajal, dibawa pada alam akhirat, alam yang kekal selama-lamanya. Surah ini menyatakan berkenaan dengan permulaan kiamat bagi manusia, iaitulah kematian, ketika dicabut nyawa-nyawa mereka. Dan di sana ada bahagian untuk orang-orang yang beriman, dan ada bahagian untuk orang-orang yang melawan, yang menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala menunjukkan di mana perginya orang yang beriman yang mengerjakan amal yang saleh, mati dalam keadaan baik, dalam keadaan selamat. Di mana perginya orang yang kafir, walaupun orang yang kafir itu raja yang besar, kuasa yang kuat, seperti Firaun, yang memerintah dengan segala kekayaannya, mempunyai bala tentera yang ramai,
Setelah meninggal dunia, hartanya tidak berguna. Bala tenteranya tidak berguna. Dibinasakan oleh Allah. Menerima seksa pada hari kiamat. Berbeza dengan orang yang beriman. Dia beri nikmat walaupun dalam keadaan yang susah menghadapi kehidupan dunia. Inilah pengajaran-pengajaran yang mesti kita ambil di dalam surah ini. Wan nazi'ati naz'a. Demi para malaikat yang mencabut, wan nazi'ati gharqa. Demi para malaikat yang mencabut nyawa orang-orang yang kafir dalam keadaan yang sangat menyakitkan. Di mana ayat ini dihuraikan oleh hadis-hadis. Di antaranya hadis yang menceritakan betapa malaikat yang dipimpin oleh malakul maut mencabut nyawa orang yang kafir dan orang yang jahat sehingga roh keluar daripada jasadnya, yang dicabut daripada bulu romanya, kulitnya, tangan kakinya dalam keadaan yang sakit, laksana dicabut besi yang berkarat pada daging yang dicucuk pada besi itu, ataupun pada kain yang dibalut dengan besi yang berkarat. Besi yang panah bila ditarik akan tersangkut. Begitulah bandingan malaikat-malaikat yang mencabut nyawa anak Adam, yang kafir, yang zalim, yang jahat, dicabut dalam keadaan yang menyakitkan. Wan nazi'ati gharqa. Di malaikat yang mencabut nyawa dalam keadaan laksana gharq, asam ana tenggelam di dalam kesakitan dan seksa. Nak mati pun dalam keadaan seksa. Belum mati lagi, nak mati seksa dah. Mereka yang kafir ini disebut dalam ayat-ayat yang lain dipukul oleh malaikat, ditampar oleh malaikat, dicabut nyawa dalam keadaan yang menyakitkan. Wan ashitatin yashta. Dan demi malaikat yang cergas mencabut nyawa orang-orang yang beriman dengan cara yang mudah, laksana mencabut iqal, yang mengikat kaki unta untuk dilepaskan. Mudah saja ditarik ikatan tali terburai dan unta berjalan dengan rehat. Disebut dalam hadis yang lain, laksana mencurah air daripada bekas yang terbuka, bekasnya dicurah mengalir begitu sahaja dengan cara yang mudah. Allah Ta'ala memudahkan ruh-ruh orang yang beriman keluar daripada jasad mereka dengan diurus oleh malaikat-malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan disebut di dalam ayat dan hadis-hadis bagaimana mereka yang beriman itu ditenangkan dengan melihat segala janji-janji Allah kepadanya sebelum dia meninggal dunia, sehingga menghilangkan segala kesakitannya. Dan orang-orang yang kafir melihat seksa dan azabnya dalam keadaan yang sangat menakutkan. Di sinilah kita disuruh beriman dan percaya dengan sungguh-sungguh, bukan sahaja percaya adanya hari kiamat, termasuk percaya kepada adanya janji yang baik daripada Allah kepada orang-orang beriman, dan janji seksa kepada orang yang kafir. Dengan sebab itu kita disuruh ingat kepada mati. Di mana ayat ini ayat yang mengingatkan kita kepada kematian, supaya kita bersedia untuk kematian. Bersedia untuk kematian. Jangan kita leka, kita lalai seolah-olah kita tidak mati, hidup selama-lamanya. Tak sedar. Kena ingat Nabi-Nabi yang disayang oleh Allah Ta'ala, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila tiba ajal dimatikan oleh Allah, takkanlah kita tak mati. Kita tak mati. Orang yang Tuhan kasih pun dimatikan oleh Allah Ta'ala.
Tiap-tiap orang dimatikan oleh Allah. Dan kita bersedia untuk amalan-amalan bagi mencapai kasih dan redha Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mendapat rahmatnya ketika kita mati. Was-sabihati sabha. Dan demi malaikat yang mengucap tasbih, yang memuliakan roh orang-orang yang beriman ketika mencabut nyawa mereka, ataupun disebut malaikat yang berenang di angkasa, laksana berenang di dalam air, membawa roh orang-orang yang beriman dengan cara yang merehat, cara yang mengembirakan, cara yang sangat mendapat nikmat dan rahmat daripada Allah, dengan segera menunaikan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, menyempurnakan urusannya dengan cara yang sebaik-baik, disambut oleh malaikat-malaikat di langit dengan kemuliaan dan penghormatan kerana iman dan amal yang saleh. Was-sabiqati sabqa. Dan malaikat ini berlomba-lomba menunaikan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setengah ulama tafsir mengatakan mereka berlomba-lomba untuk membawa wahyi kepada nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam, supaya tidak dipintas oleh syaitan-syaitan yang mengacau. Setengah ulama mengatakan malaikat berlomba-lomba membawa amal yang soleh, amal yang baik yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman untuk dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setengah ulama mengatakan malaikat berlomba-lomba untuk mencabut nyawa manusia, menjalankan tugas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berlomba-lomba untuk membawa ruh orang-orang yang beriman ke syurga, dan menunaikan tanggungjawab menyeksa orang-orang yang kafir. Mereka adalah makhluk yang sangat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menunaikan apa sahaja yang disuruh. Mereka berebut fal mudabbirati amra. Mereka juga berlomba-lomba dan bersepakat untuk mengendalikan urusan yang ditugaskan oleh Allah, yang diwakilkan kepada mereka untuk menunaikannya. Termasuklah tugas yang mengendalikan urusan-urusan di bumi, urusan membawa awan, membawa hujan ke mana yang diarah oleh Allah Ta'ala. Bukan sahaja urusan ruh kematian manusia, termasuklah urusan yang berkait dengan awan, dengan hujan yang ditugaskan oleh Allah Ta'ala. Dan apa sahaja urusan yang diperintah oleh Allah, malaikat ini bersepakat. Mereka tidak sekali-kali durhakakan Allah. Mereka menunaikan apa sahaja yang diperintah oleh Allah, supaya mereka menunaikan. Kerana malaikat ini adalah makhluk yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.